No nii, ennem kui bussi jälle midagi ehitama läheb, siis mõtlesin, et teen ühe unboxingu vahepeal asjadest, mis siis tulnud on, nagu eelmises väikeses lühivideos oli näha siis. Et jälle sealt Hiinamaalt tulid väikesed pakid. Mõtlesin, teeks unboxingu teiega ja veel lühidalt, kui ma vaatasin ise eelmise tehtud video järgi, siis mul endal meenus, et mul tegelikult mingisugusest ajast on olemas täiesti gimbal. Et äkki nüüd tänu sellele saab natukene seda videot paremaks, et ei ole võib-olla need otse kaamerasse räägitavad jutud ei ole päris nii, et kaamera on näos kinni. Aga vaatame siis, mis asju siis unboxida täna saab ja mis asjad need on. Nii, aga võtakski siit esimese paki lahti ja vaatame, mis siin sees on. Nii, siin sees on siis nagu näha, siis tegemist on niisuguse nupupaneeliga. Ja see oli mul plaanitud siis bussi panna sinna, kus tal on siis enda niisugune juhtmoodul või pult, et täna on seal bussis nii, et on 2 nuppu, A ja B valgusgrupp, ehk siis üks lülitab ühe poole bussi valgusest sisse, teine teise poole. Aga ma tahaks seda asja natukene ringi teha, et ei oleks niisugust varianti, et ühe nupuvajutusega sul pool bussi sirab, et saaks ikkagi mingil määral nagu seda vähendada, et kui ma tahangi seal ainult mingisugust spotvalgustit põlema panna, siis ma panengi need spotvalgustit põlema ja kui tahan näita mingi LED-riba põlema, et sellepärast sai võetud niisuguse 5 nupuga paneel. Et siis saab vähekene seda optimeerida ja mingis mõttes on ta võib-olla ka bussi aku mõistes on ta mõistlik, et sul kõik tuled ei sira seal toas, kui seda vaja ei ole. Nii, siis teisalt jõudsid kohale niisugused pisikesed LED-pirnid jälle. Palju kaamera sellest näitab, aga tegu on siis armatuurvalgusega. Ja miks sai jälle need LED-id ostetud? Ma olen selles suhtes LED-i usku. LED-il on parem valgusedastus. Ja teine asi oli see, et kuna nad nagunii olid seal spidomeetris mingisugused tulukesed läbi ja armatuurbloki peal mingisugustel nuppudel oli läbi, siis tänapäeval on kõik asju lihtne ju Hiinast tellida ja no ma ütleksin, nad isegi märkimisväärselt odavamad kui kuskil Eestist osta autopoest. Ja siis kolmandas suures boksis karbis on niisugune väikene inverter. Koos siis selliste krokodillidega ja otstega, et teoreetiliselt ma neid krokodille kasutama ei jää. See just lihtsal põhjusel, et ta on ohtlik, kui ta kuskil seal istmal on, natukene kuskil päriseb ja pärast läheb mingisugune asi vastu kere või korpust, et pole seda lühist jaama vaja, et tõenäoliselt ma lõikan need otsad siit maha ja teen samasugused mingisugused ilusad kingad sinna otsa ja saan ühendada. Aga inverter on ise siukene. 1600 vatti on tal siis peak powerit, ehk siis hetkeliselt annab ta välja 1600 vatti, aga muidu on tema tavakasutus või ütleme maksimumkasutus, mis võiks olla, on 800 vatti ja ta on puhas siinus. Miks puhas siinus on see, et kui sul on modifitseeritud siinusega inverter, siis tänapäeva elektroonikale see ei mõju hästi üldse. Ja võib koostöö lõpetada nii-öelda see elektroonika, mis sinna taha paned, et kindlasti alati võtta puhas siinus inverter. Ja miks mina võtsin 800 vatti nii-öelda max poweriga? Võtsin sellepärast, et ega tegelikkuses meil autos ei ole väga suuri tarbijaid, et ütleme suurimatest tarbijatest täna on
telekas, mis seal autos on, siis telekale tuleb väikene digiboks, ruuter interneti jaoks ja ega väga ei olegi, naine kasutab vahepeal autos sirgendajaid, juksi sirgendajad, need on väikesed ja laptopi laadija on ka tänapäeval, ma arvan kuskil 60–80 vatti, et sellest on maailm, et ei ole mõtet suuri kobakaid võtta, sest et meil vanas bussis oli 2000 vatine inverter, ka puhas siinus, aga selle 2000 vatise inverteri miinuseks oli see, et kui meil oligi selle järgi ainult telekas, siis ta sai aru inverter, et tal on nii väikene tarbija on taga, või ta ei saanud üldse põhimõtteliselt tarbijast aru, ja ta lülitas ennast safe mode'i. Ehk siis iga kord, kui tahtsid panna lastele teleka järgi, ütleme, mis iganes sõiduhetkel, kui me kuhugile läksime, et näiteks mitte ka matkale, siis oli vaja alati lülitada külmkapp sisse, sest meil seal autos oli külmkapp 230 voldi pealt. Et siis oli inverteril tarbimine taga, ta sai aru ja ta ei lülitanud ennast safe mode'i või sleep mode'i, siis mitte safe mode'i. Et sellepärast ma mõtlesin, ma seekord katsetan väiksema võimsusega inverterit, et kui ma nüüd siia panen teleka ja digiboksi ja mingisugused väiksed vidinad järgi, siis ta võiks ju mitte nii-öelda sleep mode'i minna. Ainuke miinus, mis ma hetke vaatusega juba näen siit selle inverteri pealt, siis siin puuduvad mingisugused kinnitussangad, et mul ei ole teda võimalik kuhugile, ma ei tea, kas siis seina külge või istme külge kuhugi kinnitada, et peab hakkama mõtlema mingisugused kinnitusi nüüd siia sellele välja, et ennem kui me ta üldse saab autosse paigaldada. Aga muidu ta on siukene, ma ei tea, üpris tummine ja jupp, et tegelikult ta hind oli ka seal väga vähe, et ma arvan, et napib siukene 40–50 eurot võis ta hinda olla. Vaatab, katsetab, kui toimib, et meil telekad asjad tööle paneb, siis ja läpakat saab laadida, siis rohkemat pole vaja, et kohvi mina ise ei joo, et naine mul joob kohvi, aga selle jaoks on siiamaani väga hästi aidanud Makita akudega kohvimasin välja, et teeb täpselt ühe tassi piisavalt kiirusega, et ühel inimesel piisab ja Makita tööriistu on meil nagunii alati matkates kaasas, alustades akutrellidest, lõpetades mingisuguste taskulampide ja akupankadega. Ehk siis Makita akud on meil nagunii autos olemas, laadija kuskil laeb, et ma arvan, et selleks ei ole vaja meil eraldi mingisugust kohvimasinat auto peale osta. Aga selge, siit kohalt siis selle unboxingu siis lõpetan. Ja vaatame, kas siis järgmine klipp siit, mis teile kohe tuleb juba bussist või tuleb mingisugusest teisest toimetamisest kuskil teises keskkonnas, et ma veel täpselt ei tea, et aga teie näete seda kohe, mina hakkan seda alles välja mõtlema. No nii, et mõtlesingi välja, mis siis järgmine klipp tooma hakkab, et ei läinud matkaautosse kohe neid uusi juppe külge panema ja sellel on tegelikult väga lihtne põhjus. Põhjus nimelt selles, et kuna ma olen osaliselt selle sisu lahti kiskunud ja selleks, et nüüd hakata näiteks seda inverterit sinna paigaldama, eeldaks jällegi seda, et ma peaks kiskuma kõrvalistuja istme välja, sest et sinna alla on ehitatud kogu siis karavani salongi akusüsteem. Aga kuna mul on praegu kogu lahti kistud polstri osad, kaasa arvatud ka see nii-öelda laepolster, siis ma lihtsalt ei viitsi hakata neid asju edasi-tagasi tõstma, et tõstan eest taha, tagant ette ja tegelen 110 erineva asjaga. Et siis mõtlesin, et võtan hoopis suuna ette ühe pehme mööbli tehase poole, kus mul hea sõber töötab. Et tal pidi olema laojääki mingisugustest kangastest. Et lähen vaatan, võib-olla on seal midagi sobivat, mis kannataks nagu panna meile nii-öelda nende istmetele ja siis seinapaneelidele.
meil on endal peas kerge visuaal välja mõeldud, missugused värvitoonid need olla võiks, aga ma nendest ennem ka rääkima ei hakka, kui on kindel materjal olemas, sest et ikkagi päeva lõpuks mängib väga palju rolli ka raha, et kõik, mis on ilus ja hea, on tihtipeale väga-väga kallis. Et sellepärast ma sõidangi sinna koha peal ma seal filmima ei hakka, sest et inimesed teevad seal tööd ja neil on mitmed suured mingisugused laevaprojektid, asjad on pooleli, et ei hakka kaameraga inimesi seal ehmatama, et ma arvan, et ma räägin sellest materjalist siis, kui ma selle materjali kätte peaksin saama ja kui ma seda kätte ei saa, eks siis tuleb minna kuhugile kangapoodi, kus saaks seda materjali vaadata, et sisu ma ei lase ka seal õmmelda, kuigi võiks, aga kuna neil on hetkel väga kiired ajad, suured projektid on käsil, siis esiteks ajaliselt ma ei mahuks sinna kuhugile ja teisalt on see, et ma arvan, et see projekt läheks oluliselt kallimaks või ta juba läheb kalliks selles suhtes, kui lasta nagu teha, et kuna mul ema on tegelikkuses ka väga heal tasemel õmbleja, ta on tegelenud ka mitme erineva suurema projektiga ka, et siis ma lasen need emad õmmelda ja ma usun, et see tulemus jääb ka väga hea, et selles ma ei kahtlegi. Aga ma nüüd sõidan siit edasi ja suhtleme siis teiega edasi, kui on mingisugust rohkem informatsiooni, et mis sealt siis sai, kas me saime kangast või me ei saanud kangast. No nii, olen siis vahepealt tagasi tulnud sealt tehasest või tootmisest, siis kus neid kangeid käisin viimane kord vaatamas, et sain sealt siukse huvitava materjali, mis on siukeste vägevate õmblustega ja taga on ta siukene vilt ja lisaks tuleb veel siukene must nahk, et siis mõte oli, et kui istme keskosa hakkab olema siukene nelinurkne, siis äärtesse tuleb siukene must nahk ja tegemist ei ole siis päris nahaga, vaid tegemist on ikkagi kunstnahaga, et sellega oli mõte siis istmed teha. Kui hea mõttes on, ei tea, võib-olla jääb väga sünge, aga samas kui ei proovi, siis ei tea, et meil tegelikult algselt oligi mõte, et me teeme must, hall ja valge ja sükestesse toonides selle sisu, et siis tuleb mingisugused elemendid, mis hakkavad värvi looma selle sees. Ja lisaks võtsin veel sükest halli kangast, millega peaks siis, ligemalt ka, et sellega peaks tulema siis selle madratsite, meie voodimadratsi ja laste narivoodite ja madratsite katted siis. Et võtsin ka siukest tegelikult kunstnahka, siukest peesikavat, aga naine arvas, et see ei lähe kogu muu krempliga väga kokku. Seega, et meil nendele pehmendusseintele või seinadele või detailidele tegelikult täna veel materjali ei ole. Et me lähme ühe korra vast koos veel naisega, et saaks sinna ka mingisugust materjali, et see naise väitel võiks olla siukene tume hall või hallikat tooni, et vaatame, kas leiame sealt veel või kui ei leia, siis tuleb kuskil poest võtta, et aga vähemalt 3 materjali on meil olemas, ehk siis millest tulevad istmed, millest tulevad madratsid ja tegelikult on olemas ka must siukene, ta ei ole päris samet vist, aga ta on siukene, ma ei tea, pööratud nahksamet, mingi taoline siukene lühema karvaga siukene must materjal, millest tuleb siis juhi või ütleme selle sõidukoha peal oleva kabiini nii-öelda lagi siis, et kuna seal juba on mustad päiksesirmid ja B-piilerid, siis mõtlesime, et teeme seda halli lae ka mustaks, et siis on niisugune ühtne,
et see materjal oli ka seal olemas, et ma arvan, et kui nüüd viimane kord käime seal ära seal tehases, saame need kangad kätte, siis ma lähen viin need madrassid asjad juba õmblemisse, et saaks kuskilt otsast sellega pihta hakata, et kui need asjad on sealt eest ära läinud, siis saab tegelikult hakata juba toimetama muude asjadega bussis. Aga selge, praegu paneme siit jälle punkti, aga mitte lõplikult, et ma arvan, seda video ennem kokku ei tõmba, kui ikkagi vähemalt mingisugust detaili ta siis juba näete ka, et milline ta hakkab välja nägema nii-öelda, et seni ma veel venitan seda videot. Kui algselt oli mul ikkagi plaan, et ma selles videos näitan veel ära, kuidas esimesed detailid hakkavad valmis saama ja siis tõmban selle video kokku, siis kahjuks tõmban selle video varem kokku ära. Seda kahel põhjusel, kuna ma olen vahepeal haigeks jäänud, tekkis palavik ja mingisugune silmapõletiku moodi asi. Ning teine asi on see, et kuna ma olen nii algaja, ütleme, filmija, siis mul kipuvad need videoklipid, mida pikalt ette filmin, kipuvad siit telefonis kuhugi ära kaduma, et lihtsalt välistada seda, et need üles filmitud klipid teieni mitte ei jõuaks, siis mõtlesin, et ma teen lihtsalt selle videole kiire editi ära ja siis kui olen jälle terveks saanud, siis vaatame edasi, et ma arvan, et siis hakkavad nagu suuremad muudatused ka toimuma. Aga seniks, kui sulle meeldib selline content, siis pane ikka endiselt like, subscribe ja kui sul on mingisugust huvitavat infot jagada, siis saad siia alla kommentaaridesse selle kirja panna, et tore on vaadata, et tegelikult on jälgijaid tekkinud, et peale esimest videot on juba tänaseks 20 jälgijat, mis on minu jaoks amazing, et äge. Nii et näeme juba järgmiste tegemistega. Tšau!